โพธิ์แห่งนี้ และพระพุทธ ในนี้ศรัทธาก่อสร้างพระพุทธรูปองค์ปาง ปางประทานพรขึ้นหนึ่งองค์ เพื่อมาถวาย ในประการหนึ่ง ขอเชิญเทพราชเจ้าทั้งหลาย จงมาปกปักรักษาอัคคีภัย โจรภัย อุทกภัย และที่นี่ขอข้าเถิด สาธุ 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 เอา ครับ ต่อไปไหว้พระพร้อมกันเด้อ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mayaṃ buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto kāyena vācāya va dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāva